izinkokhelisi ezilapha zonke uqala kuba u-Athi umama omama u-Athi nomama uJobeli. Siyabulela singaba mama ukuba sinikwe ixesha loba silayite elikhandile xa kusimka umamvangelikazi webandla, xa umama uMphemba ecedise umhlaba into zawo moyo. Siyambulela uThixo ngento zonke. Sithe xana sisithi masikhe siwalayitele amakhandile ukwenzela uba sicelele libandla, ukwenzela uba ingaziki inqanawa, ingaziki inqanawa kumka amagorha. Cela ke ngokuba ndihlabela ndizulibazisa. Koko nje siyabulela kotata kungazenziki. Siyavuqa siyakhuthala. Haleluya.